Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha tanbihu ala quyudin fi ba'dil masaili bi an tudzkara fiha hiya minal asli mahdzufatun ai matrukatun iktifaan bidzikriha fil mabsutati. Imam Nawawi geuthat reuncana geuhnyan bak geuikhtisar kitab Imam Rafi'i Muharrar, sehingga le rakan-rakan nyang mengarang kitab, tapi yang paling kokoh adalah Muharrar yang kemudian geuikhtisar oleh Imam Nawawi. Di antara konsep Imam Nawawi watée geukarang Matan Minhaj, geutuléh pendapat nyang ka geudukung oleh sebahagian murid-murid senior Imam Syafi'i. Jadi hana tuléh pendapat laén. Karena ureuëng watée dimurajaah kembali kepada Matan Minhaj nyan ka pasti pendapat yang kuat. Cuma nyang na bacut Muharrar leubeh rayeuk, sehingga geuusahakan oleh Imam Nawawi untuk geuperingkas, nak mudah hafal. Di antara nafais mustajadat, atra nyang gét nyang hana dalam Muharrar, geutamah lam Matan Minhaj. Lam Muharrar na masalah nyang hana geutuléh kait. Na masalah nyang hana dalam Muharrar geutuléh lé Imam Syafi'i dalam Matan Minhaj, geuistilahkan dengan nafaisul mustajadat. Nyang elok, nyang cantik lagi, nyang elok, nyang meudapat dua boh elok, sangat-sangat elok. Di antaranya nafais mustajadat itu memberitahu di atas beberapa kait pada sebahagian masalah. Kiban memberitahu dengan bahwa disebutkan akannya kait padanya masalah yang dianya kait daripada asal Muharrar itu ditinggalkan karena dipadai dengan menyebutnya kait dalam kitab yang panjang-panjang. Di antara tambahan atra nyang hana dalam Muharrar geutuléh dalam kitab Matan Minhaj, na masalah-masalah nyang na kait, baru lagée nyan huköm. Kait nyan dalam Muharrar hana geuseubut. Karena Imam Rafi'i geuseumiké ureuëng kon keuneuk kitab lôn mantong ibeuet. Kitab lôn nyoe mukhtasar, lheueh nyan akan ibeuet syarah. Lam syarah teungoh na kait. Nyoe satu peurtanda na kaedah nyang lôn ingat-ingat, al-kitab la yughna bil kitab. Saboh kitab han teukaya meumandang deungon kitab nyang laén. Berarti geutanyoe han sép tabeuet saboh kitab, karena di antara laén nyang ban geutanyoe baca mantong na kait nyang hana bak saboh kitab, tapi geuseubut dalam kitab nyang laén. Kait nyan walaupun bak kitab nyang hana teutap beurlaku. Nyoe nyang payah. Maka di geutanyoe sistem kurikulum di dayah lé geupeubuet matan, geupeubuet syarah. Karena lam matan untuk mudah tahafal, mudah taingat huköm, tapi penjelasan yang secara panjang lebar dalam syarah. Maka oleh Imam Nawawi geutakheun Ureuëng lheueh ibeuet matan meuhot, adakala lheueh ibeuet muharrar hana ibeuet syarah. Ka meukarat woe gampông, dara barô ka teupreh kadang, ureuëng syiek han ék lé geujok beulanja, maka geutuléh kayét nyang hana dalam muharrar, geutuléh lam matan minhot. Berarti lheueh beuet matan minhot nyan ka lagée ka lheueh tabeuet syarah. Di sampéng geuringkaskan, nyan dubnan carông ureuëng awai. Kitab rayeuk muharrar, geupeupaneuk, tapi na tambahan-tambahan nyang sangat penting, nyang sangat perlu. Kitab teutap paneuk ringkas, sehingga 2/3 muharrar sagai, óh tabaca, kayét nyang geutinggai lam muharrar geuboh lam matan minhot, seolah-olah tabeuet matan minhot lagée ka tabeuet syarah. Nyan malém ureuëng awai. Malém geutanyoe meutabaca han jeuet. Atra ka lheueh geutuléh lé ureuëng nyan, han jeuet tabaca, payah mita guru lé. Karena dasar hadis pun, "Man la syaikha lahu fasyaitanu syaikhuh." Ureuëng hana meugurée, bangga jeuet geubaca keudroe kitab karena ka jeuet basa Arab, nyan lam pageue ihu. Harus na pembimbing sabe geutanyoe. Pembimbing adalah guru. Meunyoe mutalaah keudroe, dum jeuet kitab lôn baru jeuet mutalaah. Karena ilôn hana titek pih lôn teupeue. Salah kalimat pih lôn teupeue. Meunyoe droeneuh salah kalimat hana teupeue, baca aju ka salah surah. Hana titek, bak teumpat nyang na titek, ka jiplueng pageue teuk. Ha, nyan peurasaan lôn peugah. Nyan han jeuet tapeurunoe keudroe. Peurunoe lôn Abu, lagée Abu, nyan han jeuet. Meudoa mantong beutrok. Hai beutreb lagée lôn beuet ka hana mungken jih, umu 14 thon lôn beuet sampai inoe han. Ilôn padub thon barô neubeuet. Jiôh that tinggai mantong. Nyoe takaji teuk, takaji bacut. Peurtama na kalimat bunoe tambih. Tambih pemberitahuan. Meunyoe pemberitahuan jeuet geukheun mantong hinan na kayét, titek, tambih. Rupanya hinoe kon peuingat na kayét, seubut kayét, maka geutaswir bi an tudzkara. Keunan bi an tudzkara, minha tanbihu ala quyudin fi ba'dil masaili bi an tudzkara fiha. Jadi kon pemberitahuan tentang na kayét, geupeugah laju kayét. Nyan kon ka meuisyarah hana geutinggai, geuseubut. Dianya kayét daripada muharrar dibuang, nyan pih geuprotes. Meunyoe kalimat mahzufat nyang pengertiannya buang ka lheueh geuboh, lheueh geuboh geuboh. Padahai hana geuboh, maka geutafsir dengan matrukat. Kayét nyan dalam muharrar geutinggai, hana geuboh. Kon lheueh geuboh geuboh. Nyang lheueh geuboh geuboh mahzufat. Jadi hana murad mahzufat karena tasawur kepada na geuboh dudoe geuboh, geutafsir dengan matrukat. Hana geuboh sama sekali dalam muharrar. Iktifaan bi dzikriha fil mabsutati. Pakon hana geuboh, sedangkan kayét nyan peureulée untuk iduek huköm nyang lagée nyan, karena geupadai dengan sebutnya kayét dalam kitab nyang panyang-panyang. Karena Rafi'i berpikiran, kon ipeumada ngon kitab muharrar mantong ureuëng watée ibeuet. Teuntée ibeuet syarah-syarah nyang di ateueh nyan lom. Na Syarah Kabir karangan Rafi'i dan Syarah Saghir bandua karangan Rafi'i nyang matan jih muharrar. Cuma tanyoe, karena ka tabeuet minhot sebagai dasar, nyoe pih di Mudi hana lé ka treb that ka. Peugrob laju bak Mahalli. Pikeran lôn lagée nyoe. Meunyoe tabeuet matan minhot abéh watée mantong. Muphom, meunyoe teungku seumeubeuet hana geumutalaah Mahalli atawa Mughni, ka kheueh lagée meutuléh. Lagée meutuléh keudroe teuh jeuet tabaca. Nyang peureulée kon tambahan-tambahan di ateueh matan nyang meutuléh. Arwah Teungku Cut Ali, Beuracang, eh? Ya, na geuseumeubeuet matan minhot. Lôn tukang beuet. Glah peuet lewat, glah limong. Hana lôn deungoe dikrek, hana deuh. Ureuëng ramé, na 80. Balée-balée trieng ka singét-singét. Aleue jih bak pineung. Nyan teuntang lôn duek ka lôn gleueng, lôn gleueng ata nyan ngon ikat bak pineung. Ka jeuet taculok aki u yup. Ka mangat duek, wék-wék aki u yup. Peugah haba ngon Abu keu kitab laju. Geuh nyan Mughni beu-ék, peue atra geusurah hana deuh. Eujeuem. Asai ka trok poh 4, ka beurangkat u keudè jeuet kupi. Peungalaman droe lôn sehingga watée lôn pimpin dayah hana lé beuet matan Minhaj, beuet Mahli. Tabeuet Mahli ka na mandua peue. Matan Minhaj, syarah Mahalli. Jadi langsung tembak kepada syarah laju dan hana tinggai matan. Leubeh manfaat meunan keulan. Ureuëng jameun geuhafai Minhaj untuk sumber hukum. Jinoe ureuëng ka beu hafai. Karena watée tapeugah hukum keu sidroe-droe ureuëng, leubeh mangat meunyoe teuingat teuh ibarat matan Minhaj. Dan jinoe sang ka payah meunan, bék laju hadih walau jeuet teuh. Tapi enteuk lheueh tapeugah ibarat kitab sebagai sumber hukum, tapeugah ayat dan hadis. Karena geutanyoe tateupeue, walaupun kon sumber hukum bagi geutanyoe bak ayat dan hadis. Sumber hukum bagi geutanyoe muqallid, nas muqallad. Peue nyang geutuléh lé Imam Syafi'i nyan, cuma masalah lom watée tapeugah lagée nyan. Dawa droe mazhab Syafi'i, kitab Syafi'i hantom geubeuet. Nyang geubeuet kitab Nawawi. Nyan ureuëng hana muphom, kupi kreueh ngon kupi peunanan encer. Nyoe ibarat Mahli ka leubeh encer daripada Um, Imla, Buwaiti dan Mukhtasar Al-Muzani. Meunyoe tabeuet jih mada dum ngon Quran mantong. Payah untuk dipahami, perlu lom kepada syarah. Cuma lé ureuëng awai, malém ureuëng awai gura, kitab panyang geupeupaneuk, asoe hana gadôh. Peuet boh kitab Imam Syafi'i jeuet keu saboh, An-Nihayah. Asoe mantong leungkap. Geukalon lé ulama awai Nihayah nyoe meunyo takeubah keu awak nyoe singoh, hai beuet, meuguru hom-hom, meubaca itu. Geupeupaneuk lom jeuet lhée boh lé Imam Ghazali. Basit, Wasit, Wajib. Nyan pih geukalon lé Imam Rafi'i, peue lhée-lhée boh, saboh mantong geupeugét lam Muharrar. Geukalon lé Nawawi, Muharrar teubai, geupeugét lam Minhaj. Geukalon lé Zakaria Ansari, Minhaj pih teubai, geupeugét Manhaj. Manhaj. Nyan nyang paleng paneuk mukhtasar. Nyan hinan céh mungken Safinatun Najah dan Matan Takrib dudoe. Maka geupeubeuet di dayah nyang paleng paneuk. Óh lheueh nyang paleng paneuk peuék keupada Syarah Al-Bajuri, nyan peuék keupada I'anatut Talibin, nyan peuék keupada Mahalli. Jameun 'et Fathul Wahab. Nyan dudoe lheueh pajan ka trok ka pakat beuet Tuhfah. Nyang gura bak ureuëng nyang brat malém 'et Fathul Wahab. Abon Fathul Wahab seumeubeuet, hana seumeubeuet Tuhfah. Dudoe karab sakét-sakét abon, beuetlah reutak kamoe na ayah Cek Trueng, ayah peue nyan, Caleue kon Cek Trueng. Lôn, Teungku Mukhtar Teupie Raya, Mukhtar Jangka Buya almarhum. Meunasah Raya kon Teupie Raya, na Walid Marzuki almarhum watée nyan hana lé, Ayah Bukhari nyang mantong udeb jinoe, na 10 lé kamoe beuet Tuhfah, dua boh jilid sagai. Jinoe ka taseumeubeuet, ka tamat 10 jilid, 17 thon leubeh. Nyang keuban ileumèe nyan kalon, teubeuet dua jilid, teuseumeubeuet 10 jilid, masa jih 17 thon. Hana ureuëng nyang peutamat Tuhfah. Lôn ka tamat, tapi 17 thon. Cara seumeubeuet gura. Ureuëng beuet ka ureuëng sot-sot. Nyang ka trok watée woe, woe laju. Na geubeuet meudua boh jilid. Ék ureuëng laén, ka glah tujoh, ék balée beuton. Laju ureuëng meugantoe kitab hana gantoe. Kitab maju terus. Nyoe taulang u likot, han meujan tamat. Di untung-untungan, na nyang teumeung jilid 1, na nyang teumeung jilid 2, na nyang teumeung jilid 10. Ka seuneulheueh. Meunan meunyoe hana geuwoe, meurumpok beuet jilid 1 lom inoe. Tacuwoe tée bacut, meunyoe hana tapeugah meunan, han tamat kitab. Nyan nyang peurtama, Nafaisul Mustajadat, masalah nyang sangat elok nyang geutamah lé Nawawi dalam matan Minhaj, di ateueh ibarat Muharrar. Dan di antaranya Nafais Mustajadat itu beberapa tempat yang sedikit. Umpama 50 teumpat nyang ka lheueh geupeuriksa lé Jalalul Mahalli, ya, sirah nyang geutuléh 50 boh, nyang menyebut ia Rafi'i akannya mawadhi' dalam Muharrar ateueh seubalik nyang teupiléh dalam mazhab. Lam Muharrar na geutuléh, teutapi peundapat laén geutuléh. Kon peundapat nyang teupiléh dalam mazhab. Geutuka lé Nawawi, geupeuduek peundapat nyang teupiléh dalam mazhab. Al-ati dzikruhu fiha musahhahan, yang lagi akan datang sebutnya mukhtar padanya masalah atau padanya 50 boh teumpat hal keadaan ditashehkan. Geutasheh meunurot ukeue, tapi eunteuk jeuet tasurah jinoe, buet tasurah ukeue. Geuboh tanda, karena ukeue akan geupeugah eunteuk na tanda meunurot khilaf masing-masing. Meunyoe droe geuh Syafi'i berbeda pendapat, tanda jih dua boh, mungkon azhar masyhur. Nyan tuléh azhar bak ujong masalah nyan tasheh. Jadi, eunteuk masalah nyang 50 boh nyoe geuseubut dalam matan Minhaj peundapat nyang mukhtar na tasheh, kon alal mukhtar. Kon alal mukhtar kode jih. Tasheh, meunyoe khilaf qaul azhar dan masyhur keu tanda, meunyoe khilaf wajah asah deungon sahih keu tanda, meunyoe khilaf tariq mazhab keu tanda. Nyan kata-kata musahhahan. Lagée nyan surah. Han tapatéh ka geutan, kama sataraha. Han tapatéh ka keuhana sebagaimana barang yang selagi akan engkau lihat akannya barang, insya Allah Taala. Mudah-mudahan dikehendak oleh Allah Taala beupanyang umu, beuteutamong, tateumeung kalon keu geuh. Dan akan tapeugah eunteuk keu cuntoh saboh, hana peugah mandum. Bak phon masalah meurumpok khilaf, na tanda bak ujong, nyan tasurah mantong. Nyoe bahwa ka geutasheh lé Nawawi nyoe khilaf qaulain. Tanda jih azhar atau masyhur. Nyoe ka geutasheh lé Nawawi sumber daripada khilaf wajhain. Tanda jih tasheh jih deungon asah ataupun sahih. Fi mukhalafatiha lahu. Peue nyang akan takalon pada mukhalafahnya mawadhi' baginya Muharrar, karena tinjau bagi alasan masing-masing. Menurut Rafi'i, lagée geutuléh lam Muharrar nyang kuat. Menurut Nawawi, sebaliknya nyang kuat, maka geutuka. Han geutuléh ata geutuléh lam Muharrar, geutuléh laén lé Nawawi menurut nyang kuat di sisi Nawawi. Mandum berpegang kepada madarik, madarik dalil, ya. Dalil nyang geukaji lé Muharrar lagée jih pendapat nyang kuat. Dalil nyang geukaji oleh Nawawi berubah. Maka óh watée geukarang kitab Minhaj, geutuléh nyang menurut kuat di sisi Nawawi. Meunyoe hana salah, aléh na ukeue eunteuk, meunyoe lagée nyan keujadian geukheun istidrak tasheh. Pendapat geutuléh lagée lam Muharrar phon. Meunoe, meunoe, meunoe kheun Muharrar pendapat tentang masalah nyan. Lheueh nyan na qultu. Qultu nyan ata tambahan Nawawi, nafais mustajadat yang merupakan geubalek tasheh Muharrar, geutuka, geukheun lam istilah kitab istidrak tasheh. Wallahu alam tu. Geubalek pendapat nyang kuat menurut Nawawi lagée nyoe, na geutôb deungon wallahu a'lam. Jadi qultu wallahu a'lam kan kebanggaan. Karena na ureuëng nyang berseberangan ngon geutanyoe, jipeukhek kitab Imam Nawawi, angkuh that Nawawi. Karena meunyoe qultu kon kée kheun, menurut kée. Padahai hana taterjemah lagée nyan di tanyoe. Nawawi berpendapat, nyan adab. Han jeuet kheun kée kheun. Meuteu'oh hayeu that Nawawi deungon Rafi'i. Menurut pendapat Nawawi, al-asah meunoe, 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 ka geubalek nyan. Hana kon kée kheun. Na nyang geubalek nyan, pageue jih wallahu a'lam. Jadi, qultu wallahu alam sebagai pertanda mantong. Na pendapat yang baru yang berbeda dengan Rafi'i. Awaknyan kèe kheun, meunyoe kèe kheun kan ka hayeu that. Ya, lawan kèe ka ada. Ka kèe laju kan. Wadhihatin, akan peue nyang akan gata kalon hal keuadaan jelas. Meuri eunteuk, watèe trok tapeugah nyan jinoe hék that talok ukeue eunteuk. Fa dzikrul mukhtar fiha huwal murad. Maka bermula menyebut al-mukhtar padanya mawadhi', dianya sebut al-mukhtar itu yang dimaksudkan. Jadi, nyang geumaksud pada tempat-tempat nyang geuqultu eunteuk nyan, geuneuk peugah nyan nyang terpilih dalam mazhab. Di dalam Muharrar kon pendapat nyang terpilih. Dan sekira geuibarat ianya musannif dengannya mukhtar pada kali pertama, na ibarat itu lebih elok. Adak meuseukira dalam Muharrar pendapat nyang terpilih laju geutuléh, bèk geutuléh laén, ka gèt that, Nawawi hana payah geurubah. Nyan ka dua boh. Nyang keulhèe, nafaisul mustajadat, menukar barang yang ada, ianya barang daripada lafaz-lafaznya Muharrar itu jarang terpakai. Rupanya bahasa Arab na cit nyang ka out, lagèe bahasa Aceh di nyoe, keu na nyang hana lé teupeue droe. Rumoh Aceh na jeundela, nyan kon jeundela jameun prak. Nyan lagèe nyan, lam Muharrar mantong prak geutuléh. Kareuna ureueng hana tom lé jikheun prak keu ata nyan ka jikheun jeundela, óh trok lam mata Minhaj, jeundela geutuléh. Nyan nak toe aju bak ulèe nyan. Nyan ka muphom, laén-laén muphom aju. Ilôn kareuna ka awai lahé ilôn, lôn teumeung deungoe nyang geukheun keu jeundela prak. Nyan hana gadôh bahasa Aceh sebenarnya. Biar takheun sigoe-goe. Ai ghaira ma'lufil isti'mal, nyan makna gharib. Keupeue geuôi? Na makna laén. Bak istilah mustalah hadis, wa qul gharibun ma rawa rawin faqat. Ya, gharib bak istilah hadis hanya satu perawi. Istilah gharib na makna ureueng musafir. Badal Islamu ghariban wa sayaudu ghariban fatuba lil ghuraba. Islam pada mula-mula datang tidak ada yang menyambut. Gharib lagèe ibarat ureueng musafir hana soe turi, tahe ganteue teuh trok bak saboh teumpat hana ureueng bri saleuem, hana ureueng com jaroe, ka tajak hon tajak, hana ureueng teugur. Laén. Nyan hinoe ghairu ma'luf isti'mal, tidak sering dipakai. Nyan makna gharib. Nyang keu lôn peuingat lom, bèk gara-gara jeuet makna saboh kalimat pat-pat nyang meurumpok, tanyoe kalimat nyan sabe tapakè, hase. Payah kalon sabé dan lawahé. Dan peue kitab nyang tabaca. Atau kon jarang terpakai, muhiman, ai muqi'an fil wahmi, ai dzihni khilafas shawab. Terbayang. Terbayang kepada sebalik yang beutôi. Gara-gara kalimat nyan salah surah eunteuk jiplueng ho laén. Geugantoe lé Nawawi dengan kalimat nyang hana lagèe nyan. Nyoe padub geuôi, muhiman muqi'an fil wahmi, jatuh dalam sangkaan. Sangkaan nyan geutafsir lom dengan zihin, pemikiran. Terbayang lam pikeran ureueng baca kepada nyang kon maksud. Na kalimat nyang lagèe nyan dalam Muharrar geutuka oleh Nawawi dengan kalimat yang langsung kepada maksud. Khilaf sawab, kepada yang hana beutôi. Ai ityan badal dzalik. Ibdal. Peue na meubayang? Geubeuh. Ibdal. Meunyoe basa geutanyoe hana meubayang sapeue, tuka. Tuka teuntèe boh laén. Nyoe mungkin bak droe musannif na teubayang kalimat ibdal kepada makna hana boh laén. Maka geutafsir teuk ityan badla dzalik. geutuléh, geupeudatang gantoe demikian alfaz. Alfaz nyang gharib, alfaz nyang meuwaham keupada hana beutôi, geuboh laén, nyan makna ityan, murad daripada ibdal. Bi awdaha wa akhsara minhu bi ibaratin jaliyatin, geutukar deungon leubeh jeulaih, hana meuwaham keunoe keudeh, hana gharib, dan leubeh ringkas daripadanya. Trok bak meunyoe na pat peue paneuk, nyang leubeh paneuk lom, bi ibaratin jaliyatin, dengan segala ibarat yang terang. Jadi, meunyoe kana lafaz nyang hana gharib, kana lafaz nyang hana meuwaham keupada khilaf sawab, keupada nyang hana beutôi, ka jeulaih. Jadi, meusapat lhée peue, wadéh, ringkas, jeulaih. Oh, gantoe. Ai zahiratin fi ada'il murad. Makna jali, ya, jali kan trang lagée trang lampu. Lahé bak peumikiran tanyoe pada menunaikan nyang maksud daripada nyang geupeugah likot. Karena meunyoe ibarat meuwaham keunoe meuwaham keudeh, ibarat sukar dipahami makna, nyan hék that ureuëng beuet. Payah tuléh makna, karena makna jareueng tadeungoe lafai nyan. Óh lheueh nyan meuwaham keunoe meuwaham keudeh, bisa-bisa mengarah kepada nyang hana beutôi. Maka perlu ditukar dengan lafaz yang lebih jelas, lebih ringkas, dan ibarat yang zahir kepada murad, bék payah oi-oi lé. Dan geupeutamong ia nyang musannif akan lafaz ba sesudah lafaz ibdal, ateueh maktibeh, ateueh alladzi yang didatangkan dengannya, ateueh kalimat nyang geugantoe. Cocok bagi isti'mal urfi, walaupun ada ianya peutamong ba bak maktibeh, seubalik nyang ka ma'ruf pada lughat, daripada peutamongnya ba ateueh nyang ditinggalkan. Bermula demikian itu umpama abdaltul jayyida birradi'i. Lôn gantoe gét deungon brôk. Nyan bak nyang tatinggai tamong ba, nyan seucara lughat. Seudangkan hinoe nyang bak geuboh kalimat ba geuboh dilikot kalimat nyang geuboh jinoe. Seudangkan nyang seusuai deungon lughat kalimat ba taboh bak kalimat nyang taboh. Atai abdaltul jayyida birradi. Lôn tuka gét deungon brôk. Brôk nyang geuboh, nyang ditamong ba bak matruk. Ai akhadhtul jayyida, nyan ka meurumpok ata lôn peugah bunoe. Meunyoe lôn salah tulisan lôn turi, hinan meutuléh bal, hinan peue? Badal kan? Ha, nyang keu barô jeuet mutalaah. Miseue lôn hana phon trok keunan, bal radi aju lagée meutuléh. Nyan ithée lé ulée lôn nyan, nyan kon bal, badla. Dah na lôn eu lom kitab nyoe hana lôn teu'ah bunoe. Nyoe makna akhadhtul jayyida badla radi, radi geuboh, jayyid geucok. Jadi ba jitamong bak matruk. Seudangkan hinoe, ata hinoe hana geuplôh, nyang ka geuplôh ata lughatan. Pat bunoe, bi awdaha, bi awdaha. Ba jitamong bak kalimat awdaha, nyan jitamong bak makhuz, maktibeh. Nyang geutuléh jinoe awdah, kalimat nyang wadéh. Kalimat nyang hana wadéh, nyang gharib, muhiman khilafas sawab geuboh. Ya, nyan cocok dengan pemakaian uruf, berlawanan dengan pemakaian lughat. Ya. Uruf nyang uruf syar'i. Uruf syar'i jitamong ba bak maktibeh, bukan bak radi, bak matruk. Maktibeh bukan bak matruk. Sedangkan pada lughat jitamong ba bak matruk. Ibarat meuhara lagée bak geukheun deungon lafai bahasa Persia, di, yada. Tapi Tapi di Nawawi hana gantoe. Hinoe hana kalimat habéh mandum. Ubé-bé na. Janji ubé janji. Dan hana kalimat geutuléh habéh mandum. Walau na teudapat kalimat nyang hana geugantoe, berarti nyan meunurot gobnyan hana payah gantoe, payah meunan, hana jeuet tasurah laén. Meunurot gobnyan nyan ka audah, hana payah gantoe. Tanyoe watée tabaca han item, nyan hana geutueng pikeran geutanyoe. Ata geutanyoe beuet, ata Nawawi ikot lagée Nawawi. Ka gantoe, ka geugantoe. Hana gantoe, ka geuhana. Teuma janji lagée nyoe lagoe, hai janji ubé janji. Teuntée hana semuanya bisa ditepati, nyan saboh. Nyang keudua, meunurot gobnyan, di teumpat nyan lagée nyan nyang leubeh gét, maka hana gantoe. Nyan tabela ka tadong likot. Bék tadong rot keue. Meunyoe rot keue kan tateuntang peue peugah, nyoe peugah di kalu kalon hana agoe. Keubeutulan bak geutanyoe kalon hana. Bak laén na ka jeuet. Le nyang geugantoe ka sesuai deungon janji, nyang han jeuet hana meusaboh. Nyang saboh mantong na gantoe ka sesuai deungon janji. Lagée Allah geupeutamong sidroe ureuëng lam nuraka, nyang lam nuraka kan jeuet laén geupeumeu'ah mandum. Nyang han jeuet hana sidroe. Maka meutamah lôn jaweueb, ka keujeuet nyan. Ka trok bak nuraka pulang deh. Nyoe na peurtanyaan. Na tom neudeungoe neuraka Zamharira? Eh? Nah? Lam kitab Jawoe? Na WA droe? Oh, ma, so na, na. Neuyue kopi saat. Kopi apa? Foto. Foto kirém keu lôn. Ureuëng beuet di Banda Aceh, ureuëng inong geuseumeubeuet. Mungkin na ureuëng tanyong, karena nyang tahafai tanyoe kan neuraka tujoh. Hana kan? Zamharira, rupanya na kamar-kamar lom. Nyoe nyang peureulée teupeue di neuraka tujoh nyang teuh diduek Zamharira na kamar lom. Mungkin mangat bacut inan. Kalimat lagak that kan? Zamharira. Meunyoe jahannam, ya, dibacut. Zamharira nyan sang na lagée nyoe na kupi-kupi. Peue kitab? Hah? Ya? Sana ingat. Nang kitab, kadang cit na hideh hana payah nyan. Hana tueng jaweueb, hana ileumèe dah. Nafi ilmu tanyoe Zamharira nama neuraka. Wa minha bayanul qaulain wal wajhain wat tariqain wan nas wa maratibil khilaf quwwatan wa dha'fan fil masail. Di antaranya nafais mustajadat itu menyatakan dua kaul. Hinoe geupeumiri, geuboh tanda keu khilaf qaulain. Wal wajhain, dan geunyatakan dua wajah, artinya óh na beda pendapat para ashabil wujuh, geuboh tanda nyang tertentu. Asah, sahih. Meunyoe qaulain, azhar, masyhur. Wat tariqain, geupeunyata lom disinan kon khilaf ureuëng sidroe dua, khilaf ramé-ramé, hingga na rombongan tariq qata', na rombongan tariq khilaf. Nyan kheun khilaf tariqain geutanda deungon mazhab bak nyang kuat. Dan nas nyan, alan nas saja tulisan ni, hana tanda laén. Alan nas berarti nyan na tulisan droe geuh Syafi'i dalam kitab droe geuh, geunakal oleh Nawawi dalam Matan Minhaj. Wa maratibil khilaf, dan geunyatakan tingkatan khilaf. Khilaf nyang kuat muqabil meunyoe bak kaul azhar, laéh muqabil meunyoe bak kaul masyhur, kuat muqabil meunyoe bak wajah asah, laéh muqabil meunyoe bak wajah sahih. Nyan maratib, tingkatan khilaf. Meunyoe muqabil azhar dan asah jeuet beuramal, muqabil masyhur deungon sahih han jeuet beuramal. Lam Muharrar hana. Meunyoe khilaf geutuléh peue galak laju, sahih pih. Kadang-kadang kaul pih ala sahih. Kadang-kadang wajah alal azhar. Meutuka taki, hana peue takheun nyan. Hana steril, beubasa nyang keren bacut. Ya? Hana konkret, kengkeung. Muharrar kengkeung, beungèh, takheun lagèe nyan. Hai peue beungèh deungon buet-buet, ha? Nak jelas perbedaan antara muharrar dengan minhaj. Minhaj konkret, meunyoe Azhar tetap pendapat droe Imam Syafi'i nyang kuat mukabil. Ka geusteril, ka geuscreening kuota nyang beutôi, ya. Steril tu. Bak trika tu. Quwwatan wa dha'fan, maratib khilaf nisbah kuat dan dhaif pada segala masalah. Nyang geutuléh lagèe nyan kalon, enteuk meunyoe jumôt teuh tapeuriksa, ka na nyang hana. Le na ngon hana ka geukira. Na, lagèe surah Abon Tanjongan. Ureueng seumeubeuet, jak teumanyong bak Abon, kiban cara lôn seumeubeuet. Surah hana habéh teuingat watèe lôn beuet, na nyang teungeut, na nyang woe gampông jak keumukoe. Le beutôi ngon salah, beutôi mandum. Jaweueb Abon. Berarti droen bèk gaya lôn seumeubeuet. Dan bèk gaya lôn surah, keu aneuk miet pun na teuma. Meujamai pih hana lom. Tapi bèk bak sot sabe. Oh ka neubeuet Bajuri, ka deuh salah surah Matan Takrib. Ya, peurunoe keu guru Matan Takrib, bèk jicok pusaka ata geutanyoe surah salah. Peurunoe keu guru Matan Takrib, ka jameun ka salah surah matan taseumeubeuet. Nyoe ka ta-eu syarah. Fi jami'il halati, oleh pada seluruh masalah, pada seluruh hal. Rata keadaan, rata masalah lagèe nyan, yaitu meunyoe khilaf kaulen, geuboh tanda khilaf kaulen, nyoe wajéhen, tariken, nas, geunyatakan mandum dengan bersalahan muharrar. Maka pada satu kali mempernyata ia akan umpama asah kaulen, nyan kan kaum balek, bak kaul asah geutuléh. Dan azhar wajéhen. Meujan-jan bak khilaf wajah ka geutuléh azhar. Wa taratan la yubayinu, dan meujan-jan hana geutuléh umpama asah dan azhar. Geutuléh peundapat mantong. Peue peundapat nyan asah, azhar, hana geutuléh. Na geutuléh kadang-kadang mubalek daripada atra nyang geuneuk peugét oleh Nawawi. Nyoe ka geumulai, geumulai ata bunoe, Bayanul Qaulen. Maka di tempat sekira-kira ulôn berkata dalam matan Minhaj, nyan na nyang hana meutuléh. Ka jiuet lé kata-kata haitsu, dikandong lé kata-kata haitsu, karena haitsu zaraf makan, taqyidiyah. Karena na haitsu itlaqiyah, haitsu hinoe taqyidiyah zaraf makan. Maka watée taboh makna, sekira-kira lôn berkata sinoe dalam kitab Matan Minhaj. Bék lop-lop kitab laén. Lôn berkata fil Azhari lam Matan Minhaj atau Al-Masyhuri, maka daripada qaulen dua pendapat atau banyak pendapat bagi Syafi'i radhiyallahu anhu. Asai ka geukheun azhar atau masyhur nyang ka pasti meunurot janji Nawawi bunoe. Khilaf daripada droe geuh Imam Syafi'i, sidroe geuh itimoh pendapat dua boh atau le-le boh. Meunyoe kon qaulen, aqwal, karena na nyang trok limong boh untuk mukabil azhar. Maka jika kuatlah khilaf, nyang maksud dengan kuat khilaf, kuat mukhalif. Pendapat yang kedua, kuat. Nyan peue makna kuat? Kon kuat inoe ék dipeutalo azhar. Ék dipeutalo masyhur. Makna kuat hinoe rab sebanding dengan azhar ataupun masyhur. Kon dipeutalo tapi ka rab-rab ék dipeutalo. Meunyoe secara mantek, syakal kedua mukabil. Syakal pertama, azhar atau masyhur. Meunyoe secara usul bak masalikul illah, nas keu ilat pendapat azhar atau masyhur. Yang kedua bak maratib khilaf masalikul illah, alasan kaedah usul bagi pendapat yang kedua. Nyan makna kuat. Nyan lôn peugah keu droen karena droe lôn hana muphom. Watée lôn beuet phon lôn pike makna kuat khilaf, beutalu. Hai phon tadeungoe nyan keu ka jeuet lagée nyan. Óh dudoe, óh tapike meunyoe ék dipeutalo, pakon jih nyang azhar, keu jih keu azhar. Mak, rupanya kuat khilaf, kuat mukhalif, artinya pendapat kedua rab sabe, adak meu'en bola jeuet keunan sudah, nyan gét that muphom sabab. Hah? 1-0. Kon 0-0. Adakala 2-1, beutatoe, bék 2-4. Nyan jiôh that. Nyan pendapat-pendapat nyang brat laén, adak meu'en bola 1-4, 1-3. Nyoe 0-1, na ilôk sineuk. Karab toe kekuatan. Maka jika kuatlah khilaf, artinya mukhalif, kuat pendapat kedua, makna kuat, liquwwati madrakihi, karena kuat dalil, tetapi golom menyamai pendapat yang pertama, karab-karab. Ulôn berkata al-azhar, yang memberitahu dengan zuhur muqabil. Nyan rot segi bahasa. Meunyoe bahasa, meunyoe azhar kan leubeh lahé. Óh leubeh lahé pendapat yang pertama, pendapat yang kedua hana leubeh, lahé mantong. Di segi lafaz, nyan di segi lafaz, adapun di segi kuat madrak dan laif kembali kepada madariknya masing-masing, dalil. Sumber jih dari dalil. Kalau dalil itu kuat, ya kuat. Dalil kureueng kuat, laif. Ya. Nyoe segi lafaz, azhar leubeh lahé, zuhur lahé mantong hana leubeh. Jadi terpaham bak istilah azhar dengan muqabil, azhar leubeh lahé karena teuga dalil. Hana that laéh muqabil karena zuhur. Mubalek enteuk dengan masyhur, dengan muqabil. Wa illa, meunyoe hana kuat muqabil, maka lôn kheun al-masyhur yang memberitahu dianya al-masyhur dengan gharabah. Jiôh that bak ulée teuh, muqabilnya masyhur. Karena pakon jiôh that bak ulée teuh? Karena laéh dalilnya muqabil. Muqabil masyhur laéh that dalil, hingga watée tapasang peumikiran keunan hana geuitem. Nyan hana beuramal. Brat that laéh. Walaupun nyang po Imam Syafi'i, bék enteuk kadang na nyang malasan, peue hana beuramal kan pendapat Imam Syafi'i cit. Han jeuet, karena ka geutamong Nawawi, ya gohlom tamong nyan jeuet. Ka geutamong Nawawi geupeugét penelitian antara dua boh dalil, leubeh brat laéh dalil muqabil masyhur memandang muqabil azhar. Jadi, Abu, buat yang terjadi khilaf di Imam Syafi'i yang terjadi awal tadi, kan? Jadi, lam saboh pun acara, baik lam saboh majlis, saboh dek. Nyan hana meurumpok. Nyang na meurumpok ibarat seorang mujtahid apabila ka berhasil ijtihad di satu masalah, harus segera geuumumkan. Karena ureuëng ipreh-preh untuk beramal. Hai tu'oh beramal lom karena gohlom na pencerahan daripada mujtahid. Kemudian, dalam penelitian selanjutnya, berubah ata nyang ka lheueh geupeugah bunoe, nyan meunan terjadi berbeda pendapat. Nyang lam satu majlis hana teurumpok lom. Boleh-boleh saja, karena ulée gobnyan keunan sabe kadang. Kan lagée ulée tanyoe kan, teungoh tabeuet. Nah, nyang teungoh tabeuet kan ulée keu beuet, ulée laén. Di Imam Syafi'i kadang dalam satu masalah nyan meuputa. Bahkan Imam Ghazali, karena lam sejarah geuparak lé adék watée seumayang, teuingat bab he teungoh seumayang. Karena teungoh fokus keunan. Adék ka kacap, itu peue abang teuingat bab he, nyan hana paih seumayang karena adék ka tinggi, ka trok tingkat makrifah. Imam Ghazali gohlom awai adék, di tanyoe bék beungéh-beungéh teukeudi awai malém adék, karena contoh awai. Geukheun lé Imam Ghazali lé seumayang, karena geuteupeue adék geuparak bak rakaat keudua seumayang leuhô lé. Han geujeuet tanyong keudroe bak adék. Mak neutanyong siat bak adék, pakon diparak seumayang ngon lôn bunoe. Geuhôi lé mak, Ahmad lé nan, pakon hana ka ikot abang dua rakaat teuk, abang meuhé. Nangkeuh nan geujaweueb, Geupeutrok, jipeugah lé adék, "Gata meuhé bunoe." Teuingat lé Imam Ghazali, biet nyoe. Teuingat geuh, teungoh geukarang Ihya lé watée nyan, keunan. Geuhôi teuma geutanyong, "Hai adék, pat gurée keuh kah ka manyang that nyan iéleumé, ka kasyaf?" Geupeugah teuk gurée lôn ureuëng cok sipatu, ureuëng cok silop di kota Baghdad. Jak seutôt, trok keudeh geupeulonco ilée, jinoe peue peulonco bak mahasiswa KPN. Oh, mana peureulée tanyoe kan? Ospek, ospek, ospek. Ha, ék taseutôt nyan, sithon sigoe balek. Trok keudeh watée geuneuk ék beuet, han geubi ék aju, geujak boh ék guda lé. Ék guda ka meusiseue. Pakaian Imam Ghazali jinoe ka lagée Habib. Lheueh bajée dalam na bajée luwa, lhée lapéh bajée mantong, drop-drop u aki, seuruban ka singét ulée-ulée meunan, ija ridak jeuet tacok keu siluweue ngon bajée. Ija ridak Habib kon lagée nyan raya-raya. Geutanyoe pih ikot-ikot cit, ilôn nyan lagée nyan cit pura-pura. Habib pura-pura, tapi geutanyoe bék na, hei, cirek teuntu. Lhée uroe lagée nyan. Han geubi ék u balée. Imam Ghazali pakaian ka lagée hayeue that, geunak suet. Nak suet bajée lé bék meunan laju. Seumatéh. Lhée uroe geukeureuja boh-boh ék guda ngon pakaian nyang serba elok, serba gét, barô ék u balée geupeubeuet. 150 uroe, lé 120 nyoe ka ragu lôn. Meukeusud leubeh 120 uroe geusulok barô jiék martabat gobnyan, martabat makrifah. Kon mudah that, kon tabeuet, kon geupeubeuet lé gurée geuh, meunoe na makrifah, meunoe na hakikat, kon geujok tarekat, geujok ibadat. Han seb 10 uroe, ureuëng geutanyoe jak sulok, 10 uroe mantong. Jeuet cit, ka dituléh lam kitab, ya, lhée uroe pih jeuet, meunyoe 10 ka leubeh lé mak lhée, ya kan? Tapi han beurhasil sapeue nyan. Keu nak tatuoh mantong ka jeuet. Imam Ghazali 120 uroe geusulok, barô jiék tingkat gobnyan bak makrifah. Óh geutuléh lam kitab Ihya, óh geupeugah ka bah kasyaf, geukoh. Paleng-paleng na inoe lam ibarat kitab Ihya geupeugah teuntang kasyaf. Geukoh uyueb nyoe ka seb beuh, geutanyoe kon bahagian hakikat, tanyoe bahagian muamalat. Berarti han jeuet peubeuet. Kon MPU peugah han jeuet peubeuet iéleumé hakikat dan makrifah keu ureuëng. Imam Ghazali sendiri nyang gobnyan ka trok keunan han geutuléh tata cara makrifah dan hakikat. Geukoh. Geutanyoe bidang muamalat, geupeugah lé pula ini. Disangka lé ureuëng, MPU peugah han jeuet beuet kitab Insan Kamil. Kon, MPU nyan óh geusidang geulok kitab. Hasil daripada ibarat-ibarat kitab ulama nyang awai han jeuet baca kitab ghairu mu'tabarah. Bék an laén uroe nyan. Alah ka tuwoe nan. Kitab lé le that ureuëng mutalaah kitab nyan. Punan. Hana ampunan ka keuh. Nan kitab nyan na nyang na la, na nyang hana la. Saboh ibarat yahrumu, cok jakeuet untuk peugöt meuseujid. Saboh kitab la yahrumu. Bughya Mustarsyidin. Nyan kitab ghairu mu'tabarah. Artinya hana beulajar. Meunyoe hana tabeulajar di dayah, hana soe peubeutôi meunyoe na salah. Lagée bunoe nyan, kuatra bunoe nyan. Miseue kon tabeuet, droeneuh neumutalaah, karena neuanggap droeneuh ka jeuet mutalaah, bal meutuléh, kon badal. Ya, nyan contoh. Jadi, yahrumu dengan la yahrumu kan bertolak belakang hukum. Yahrumu hareuem pakai zakeuet untuk bina masjid. La yahrumu jeuet. Maka terjadilah ulama-ulama yang geumumat bak kitab nyan di Samalanga phon, Masjid Kuta Blang, neucok zakeuet. Dasar kitab wala yahrumu. Hana hareuem. Di Batée, nyang masjid Kecamatan Batée, ngon péng zakeuet geupeugöt karena teungku hinan kreueh ulée bacut. Geukapiet kitab nyan. Hana gak tanyong-tanyong bak teungku laén, anggap droe ka mengerti. Nyan keuh han jeuet. Cuma lôn peugöt pageue lôn, ka lheueh lôn peugah bak ureuëng nyang beuet bak lôn, neubaca, neubaca laju kitab laén. Meunyoe meurumpok surah beda ngon kitab nyang ka tabeuet, yaitu Bajuri, I'anah, Mahli, bék ilée neuamalkan, neutanyong ilée bak guru laén. Neutanyong ilée bak teungku-teungku beuet nyang laén, kadang salah ibarat kitab. Pulom kitab tabloe lawét nyoe kitab barô. Le that nyang salah. Nyang kitab Tuhfah nyang ijok keu lôn, lôn seumeubeuet uroe Rabu, Rab-rab seumètè salah. Ha? Seumètè salah. Meunyoe hana kitab tuha meusaboh, ka mumang tu. Ya, ata ilôn untuk memperbaiki nyan, meunyoe sekedar pemikiran hana lôn jeuet. Meunyoe kana kitab nyang tuha, nyang jelas ibarat, nyan ka tajeuet kama fi ba'dhin nusakh laju. Jadi, Abu, berarti di Nawawi, berarti di Imam Syafi'i, berarti harus baca ada pertama, kitab kedua, dan bawah seterusnya. Yang pertanyaan berarti dua ronde, dengan pertanyaan yang sama, berarti jawaban Nawawi, Syafi'i dua boh jawaban. Ka lheueh lôn jaweueb bunoe nyang dalam saboh teumpat hana teurumpok. Cuma dalam masa nyang treb dari hasil penelitian hana geupeubateue. Geupeuteubiet lom peundapat saboh teuk nyang hasil penelitian dudoe, kon kana dua peundapat di satu masalah. Tingkat Rafi'i karang Muharrar hana geupeumeuri teuh kuat teuh laén. Geutuléh mantong bahwa di masalah nyan na khilaf. Khilaf pun hana tateupeue nyan droe Syafi'i atau ashabil wujuh nyang hina meulawok Muharrar. Keumpat meulawok Muharrar, na dua peundapat geutuléh bandua. Keu tanda hana geupisah-pisah tanda khilaf qaulain deungon wajhain. Óh trok bak Nawawi barô nyoe nyang teungoh tabeuet inoe. Geuusahakan geupisah nyang lam Muharrar meugawa-gawa khilaf geupeugah, tupo khilaf hana meuri, hana tanda nyang meuri. Trok bak matan Minhaj geupeumeri ka geutuléh azhar dan masyhur nyan ka pasti kaul Syafi'i. Meunyoe kuat mukabil geutuléh azhar, laéh that mukabil geutuléh masyhur. Meunyoe geutuléh asah dan sahih nyan wajah. Khilaf murid Syafi'i nyang senior, nyang biasa geuseubut deungon ashabil wujuh. Pat iteubiet peundapat ureuëng nyan, kon ulok-ulok geumeulomba ngon Syafi'i. Óh geukalon kitab Syafi'i hana masalah. Nyang peureulée geuneuk cok huköm jinoe. Lagée cuntoh, tapi cuntoh sot sabe ka apak bacut peuki, hana leumah laén. Boh panah ngon boh ceumpeudak. Lam kitab Syafi'i na boh ceumpeudak, huköm boh ceumpeudak jeuet pajoh. Panah ilée nyang rayeuk. Huköm boh panah na lam kitab Imam Syafi'i. Seudangkan bak masa ashabil wujuh ka na boh ceumpeudak, hana huköm, nyan geukias. Karena hampir serupa. Deungon ilat hampir serupa, geupeusama huköm nyang na di dalam kitab Imam Syafi'i keu boh panah, geumé keunoe keupada boh ceumpeudak, geukheun kias. Meunyoe hana dalam kitab Syafi'i masalah nyang ka na huköm, nyan geukalon kaedah. Hana nas geukalon kaedah. Beurati ureuëng nyoe rombongan ashabil wujuh hana ulok-ulok geujak cok huköm bak ayat dan hadis, nyan dum nan iéleumé ka. Ka toe-toe ngon Syafi'i iéleumé, murid senior daripada Imam Syafi'i, lagée lôn ngon ayah cok trueng, jeuet meunan ju cuntoh. Hai jih murid, tapi peumikiran gobnyan karab ék geudet lôn, tapi mudah-mudahan ék. Nyan kon keumong, ibarat kitab lagée nyan, ya. Carông-carông geutanyoe murid na leubeh bak gurée. Carông-carông geutanyoe ureuëng ubit na leubeh bak ureuëng tuha. Sikureueng-kureueng leubeh peungalaman, karena ka treb udeb. Nyan ban keujadian berbeda pendapat Imam Syafi'i. Meunyoe teukeudi dalam saboh peunan majlis, lheueh geupike watée ureuëng tanyong geujaweueb meunoe, ulée nyan geuheueh laju kadang, ya. Nyoe hana meutuléh tapi, ya. Hai, hana sie ata bunoe lé. Ka lagée nyoe leumah pikeran, ka lôn pike tanyoe keu meunan. Tapi bandua dibukukan. Nyan jadi masalah. Kon dibuang satu, bandua dibukukan sampai dalam Muharrar. Nyang likot hana tabeuet, hana teuoh. Nyoe pih lantaran ka tabeuet Minhaj geupeugah lé Nawawi, lam Muharrar na geutuléh, tapi hana geupeujelaskan soe po peundapat. Geutuléh na dua peundapat alal azhar miseue, padahai nyan wajah geutuléh azhar, sang-sang khilaf qaulain, hanjeuet mat. Di Nawawi ka geusaréng, ék geupisah masalah nyang khilaf droe Imam Syafi'i dan masalah nyang khilaf ashabil. Dan sekira-kira teumpat dalam kitab Matan Minhaj ulôn berkata al-asah atau as-sahih, maka dari dua wajah atau banyak wajah bagi para murid senior daripada Imam Syafi'i. Meunyoe lagée nyoe tulisan kon sahabat Nabi, bah. Meunyoe sahabat Nabi, sahabi. Meunyoe ashab, murid senior daripada imam, baik Imam Syafi'i atau Imam Hanafi, lagée Abu Yusuf. Sahib geukheun Imam Hanafi. Nyan sahib nyan keu rakan jak jép kupi, murid nyang senior. Yastakhrijunaha min kalami Syafi'i. Beberapa wajah, satu wajah atau beberapa wajah menuntut keluar oleh mereka itu ashab akannya wajah daripada kalam Syafi'i radhiyallahu anhu. Nyan kan lagée lôn peugah keu bak ayat Quran. Masalah nyang hana pendapat, meunyoe ka na pendapat hana lé geujak istikhraj. Ka meuijtihad geutuléh segala. Dari ibarat kan hana sabe, meunyoe Imam Syafi'i geuijtihad bak ayat dan hadis, adakala bak kias. Meunyoe ashabil wujuh istikhraj, geupeuteubiet huköm daripada kalam Syafi'i, bukon Al-Quran dan hadis. Nyan ka meurumpok meutuléh. Meunyoe lôn peugah barokon surah, sang-sang lôn peugah. Itu han yakin, han yakin keu lôn hana masalah. Nyoe Nawawi, Mahalli, Mahalli nyang tuléh. Yastakhrijunaha min kalami Syafi'i. Kalam nyang keu lagée bunoe, boh panah geutuléh idéh dalam kitab Imam Syafi'i, boh ceumpeudak hana. Kalam kaedah. Na tom neubaca Asybah wan Nadhair, nyan kaedah-kaedah Imam Syafi'i. Le that masalah yang bisa keluar daripada kaedah-kaedah yang kana. Ai ghaliban min qawaidil Imami Syafi'i wa dhawabitihi, wa qad takunu bi ijtihadin minhum min ghairi mulahazati kalamihi. Yang kebanyakan geupeuteubiet daripada kalam Syafi'i, dhabit Syafi'i, dhabit nyang keu kaedah. Kadang-kadang na cit nyang geuijtihad, hana geukalon kepada kalam Syafi'i. Pendapat yang hasil daripada ijtihad, meunyoe berlawanan dengan imam, ditinggalkan. Geuglib-glib na, tapi hana ulok-ulok geuh nyan geulangkahi imam. Geuglib cara istinbat daripada Al-Quran na. Lagée contoh lagée nyoe. Ilôn watée lôn peugah seumayang wajéb, keu ureuëng hana lôn jok aqimus shalah, karena geutanyoe kon mujtahid. Lôn jok wassalawatul mafrudatu khamsatun, wassalatul maktubatu wajibatun. Matan teugri. Seumayang limong wajéb, kon aqimus shalah. Lheueh lôn surah seumayang limong wajéb berdasarkan tulisan Abu Syuja' dalam matan Takrib, karena na teutangga seubeulah nyang hai patéh huköm nyoe hana hadih. Lôn mari lom nyan diteubiet nyan nan tupat. Nyoe payah lôn peuteubiet, bék ipike lé ureuëng jih hana tatupat tanyoe bak aqimus shalah. Ci neukalon bak aqimus shalah nyan, na meutuléh wajéb hinan. Hana, nyang keuh ka reutak-reutak geutanyoe jak cok huköm bak aqimus shalah. Meuwajéb tameutuléh hinan. Nyan na aqimu. Cuma cara geusut lé ureuëng jih, ilôn ka jeuet lôn ka leubeh kaedah. Ka usul mantek, aqimus shalah amrun. Wal amru lil wujub, lil wujub. Aqimus shalah lil wujub. Nyan tapeugah. Nyoe keuh model-model nyoe. Tapi lôn kon ka mujtahid. Hai. Meunan cit ashabil wujuh. Na geucok huköm kadang-kadang bak ayat dan hadis. Meunyoe bertentangan dengan imam, dasar gobnyan imam, dasar gobnyan muqallid, hanjeuet peugah huköm hasil ijtihad. Huköm Tuhan, huköm Tuhan kon meusyara lagi. Huköm Allah kepada geutanyoe muqallid, nas muqallad. Nyan meunyoe neuseutôt dalam Ghayatul Usul. Meunyoe kon lumboi 6, lumboi 8. Kadang meunyoe lôn peugah hana yakin. Ya, ka teuingat, ka tuwoe lumboi. Meukon 6, 8, rauneu. Huköm Allah keu geutanyoe muqallid, nas muqallad. Muqallad geutanyoe Imam Syafi'i. Meunyoe hana bak nyan, seutôt bak ashabil wujuh. Jadi, bék tapeugah ayat itu tanyoe lé, karena ka seb dibalut barokon geutanyoe ngon ayat dan hadis. Oh, jisut huköm meunurot seunang droe, kon meunurot geutanyoe. Lagée geutanyoe meunyoe seumayang tarawih kan hana lapan rakaat, awaknyan na dasarkan hadis. Hadis-hadis hana geutueng keu bilangan rakaat, dibeungkat geutanyoe. Ka teupeungaruh ureuëng nyoe, dum jak seumayang tarawih lapan rakaat. Lam buku na dua cara, jeuet lapan, jeuet 20. Ata nyang meutuléh nyan geutulak seumayang Nabi lapan, geutamah rumoh. Hai kab bak ulée tijôh that. Su au peue? Au, iklik aneuk miet pih au tu. Ka tapoh ma, iklik ma, au cit. Ubat lôn teumeung lam kitab Mahali, Nabi keu seumayang 29 malam. Jabir teulat trok. Hana soe glib barokon nyan. Ilôn lhée pakon ka meunan geupeutunyok lé Allah, nak tampil beda lôn ngon ureuëng laén mungken. Ubat lôn kalon meunan lam kitab Qalyubi, wa kanal baqi minha samaniya rakaatin. Saat Jabir datang adalah sisa rakaat seumayang lapan teuk. Berarti Nabi 20 seumayang. Jabir teulat trok. Sehingga kan na dua riwayat, shalla bihim isyrina rakaatan, shalla bina samaniya rakaatin. Nyoe nyang shalla bina samaniya teulat trok. Seumayang Nabi teutap 20. Leubeh mulus nyan tacok keu dali. Karena itanyoe 20 pih tatu'oh, lapan pih tatu'oh. Diak banyak ya, lapan mantong. Jak lawan geutanyoe nyang peubuet 20. Fa in qawiyal khilaf qultu al asah wa illa fasahih. Meunyoe bak kaulain bunoe, meunyoe kuat khilaf geukheun azhar, laéh khilaf geukheun, maka jika kuat khilaf bak ashabil wujuh, bak khilaf wajah, kuat mukhalif, lôn tanda asah, dan jika tidak kuat mukhalif, lôn tanda dengan sahih. Jadi, meunyoe pendapat ashabil wujuh, geukalon dalil lé Imam Nawawi, nyang kuat dalil geutanda ngon asah atau sahih, beda jih asah kuat mukabil. Makna kuat lagée bunoe kon ék beutalo rab-rab. Rab-rab ék dipeutalo meunyoe mantek banding jih sakal pertama, sakal kedua atau ketiga, nyoe usul masalikul illah jih nas ataupun ijma. Walam yu'abbir bidzalika fil aqwali ta'adduban ma'al Imami Syafi'i radhiyallahu anhu. Nyoe jaweueb soal mukaddar. Keupeue meucéh bak khilaf kaulain azhar ngon masyhur, bak khilaf wajah asah ngon sahih? Pakon hana keudeh bak khilaf kaulain tapeuduek asah deungon sahih? Geujaweueb, lheueh tabaca soal mukaddar, jawaban jih tidak meuibarat ianya Nawawi dengan demikian asah dan sahih pada khilaf kaul karena menjaga adab beserta Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Na efek samping meunyoe takheun sahih dan masyhur kepada Imam Syafi'i. Peue efek? Kama qala, seperti barang nyang geupeugah keudroe lé Nawawi, mungkin dalam kitab Daqaiq, karena bahwa sungguh kata-kata sahih daripada tanda khilaf kaulain memberitahu dengan rusak, fasid, hana gét mukabil. Nyan meunyoe bak pendapat Syafi'i tatanda ngon sahih, mukabil jih fasid. Jadi kureueng adab geutanyoe ngon Imam Syafi'i. Masa sidroe ulama mujtahid nyang lagée nyan rayeuk na pendapat nyang hanjeuet tuwöng. Meunyoe bak aqwal, meunyoe bak peunan nyan ashab, murid, layak adak na pendapat-pendapat nyang fasid mukabil sahih.